Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara-saudari yang dimuliakan, alhamdulillah kita bertemu semula dalam acara mingguan yang kita lakukan di Rumah Segambut sekian lama tetapi tertunda jamaahnya kerana kita menghadapi malapetaka virus COVID-19 dan kita harus bersabar, beribadah di rumah dan senantiasa menganggap tugas kita adalah untuk menjaga keselamatan, memperkukuhkan iman amal kita, mematuhi peraturan terutama untuk kekal di rumah. Kita mulakan seperti biasa dalam acara-acara yang kita adakan dengan membaca beramai-ramai selawat. Silakan. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil ayat. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil ayat. Tahibabil yasari sayyidina wa maulana Muhammadanil Mukhtar. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil ayat. Wa ashabihil ayar adada ni'amillah wa ifdalik. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil ayat. Kita harus teruskan berulang selawat dan zikir dan munajat kepada Allah SWT. Tapi saya nak mulakan kerana saya terima pesan daripada Syekh Yusuf Al-Qaradawi yang sekarang di Doha dan keadaan tidak begitu sihat tetapi senantiasa memberikan pesanan dan gesaan kepada kita untuk terus kekal dengan semangat kita, ibadah kita dan memanfaatkan waktu ini untuk terus mendekatkan diri kita dengan Allah SWT, bermuhasabah dan juga mematuhi peraturan-peraturan. Beliau adalah di antara ulama yang paling awal hampir sebulan yang lalu yang memutuskan supaya kita mengelak perhimpunan-perhimpunan termasuk salat jemaat. Pada masa itu belum lagi ada dukungan, tetapi sekarang alhamdulillah kita dapat patuh walaupun masih ada kekeliruan di setengah orang, mana mungkin masjid ditutup, ya, masjid tidak ditutup, azan diteruskan, tetapi jamaah itu untuk mengawal keselamatan kita dan saya harap kita patuh. Masjidul Haram, Masjid Munawwarah dan juga masjid-masjid besar yang agung yang lain di Mesir, di mana-mana semuanya ikut. Tapi Syekh Yusuf Qaradawi pesan dengan satu doa banyak sekarang. Saya tengok dalam YouTube dan Facebook ratusan doa-doa yang dikemukakan dan kita asalkan amal. Yang pentingnya kita amal. Tetapi saya nak manfaatkan malam ini dengan menyampaikan pesan daripada Syekh Yusuf Al-Qaradawi tentang doa untuk kita baca bersama, tidak begitu panjang, untuk memohon Allah memudahkan dan tidak mempersulitkan, memberikan kelapangan, memberikan kesenangan dan tidak memiskinkan atau menjadikan kita fakir dan menjamin keamanan kita dan tidak dalam
perseteruan dan pergaduhan, dan memberikan saadah atau ketenangan kepada kita, dan tidak dalam keadaan yang di sebaliknya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka yusra laisa ba'dahu usr, wa ghinan laisa ba'dahu faqr, wa amnan laisa ba'dahu khauf, wa sa'adatan laisa ba'daha syaqa. Jadi mudah-mudahan kita dapat ulang dengan maksud memohon kepada Allah Ta'ala. Ini ikhtiar kita, hospital, mengekalkan jarak sosial, perubatan, vitamin tambahan, itu semua ikhtiar. Tetapi kita harus jangan lupa memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita senantiasa beringat, ya. Dan Syekh Qaradawi pesan satu perkara, ya, doa ini semua doa, ya Allah kami pohon, kami, maknanya tidak ada dalam jamaah Islam ini dia opportunistic ego pribadi, tidak. Dia memikirkan jamaah, ya, keluarganya, jirannya, masyarakatnya, umatnya, dan ke dunia keseluruhannya, ya. Dan dia sebut umpamanya dalam mesej khas dia, umpamanya tiap salat kita baca Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, kami beri jalan siratal mustaqim, itu bagi kepada kami. Jadi sentiasa plural sifatnya jamaah, supaya kita menunjukkan keprihatinan kita. Dan kami tentunya di kalangan yang paling susah, kami yang kaya, kami yang berkuasa, kami yang menderita, kami yang miskin papa kedana, itu beza. Sebab itu kita manfaatkan waktu kita, keupayaan kita untuk membantu. Saya dengar kadang-kadang ada yang sudah hidupnya lumayan, senang lenang, dapat kekayaan, tapi yang sibuk bila nak dapat bantuan, bila nak dapat kerjasama. Dalam mana-mana kerajaan sekalipun, apatah lagi kerajaan Malaysia sekarang, keuangan kita terbatas. Jadi kita mula membantu orang yang paling susah, ya. Dan sekarang kita juga mohon supaya disegerakan, ya. Kalau kita tangguh sehingga akhir April, ini nak makan apa sebulan ini? Sebab itu keprihatinan kami rakyat, kami yang di bawah, kami yang derita, berbeda dengan kami yang di tempat dan ruang yang sangat lumayan. Kita harap orang yang berada, ya, kadang-kadang kita dengar ada usaha membantu, dan oleh kerana keadaan tertekan, kena buang pekerja, kena potong gaji pekerja, kena potong allowance. Tapi malangnya dimulakan di peringkat bawah, pekerja sementara itu yang dibuang dulu, dan allowance dipotong. Yang korporat besar, eksekutif, yang gaji RM1 juta sebulan, RM500,000 sebulan. Ini pengurus-pengurus bank yang besar-besar dan sebagainya. Masa inilah kita berikan sedikit keprihatinan untuk menunjukkan kita berupaya untuk sama-sama berkorban, ya. Dalam negara seperti ini, kita memerlukan kerjasama, berdoa muafakat untuk menunjukkan kesediaan kita membantu. Tapi tidak adil untuk kita menyerahkan. Saya ingat satu yang doa yang viral, satu kenyataan dari Imam Nawawi, ya, yang menyebut di antara lain umpamanya bila orang minta rakyat derma, dia kata ini yang atas-atas, yang ningrat, yang besar-besar dari kelompok yang paling dan maha kaya, curahkan dulu kekayaan mereka. Buat apa nak minta orang-orang yang susah itu memberikan sumbangan, tetapi yang kaya-kaya jutaan ringgit yang ada itu untuk hanya, ya, untuk keselesaan hidup mereka. Jadi mudah-mudahan kita manfaatkan waktu ini, banyak beramal, banyak munajat kepada Allah SWT, banyak beristighfar, dan dalam masa yang sama cubalah tukar. Ini peluang. Semua susah. Tak kira orang paling tinggi darjatnya ke paling rendahnya, paling banyak ilmunya, paling hebat pakaiannya,
paling susah hidupnya, semuanya sekarang ini diuji Allah SWT. Jarang berlaku dalam hidup di dunia, dalam ujian yang kita hadapi selama ini, di mana semua kategori manusia terlibat. Insaflah sedikit. Mana yang maha kaya itu masa ini korbankan lebih. Saya lihat, dan maaf ya, kerana bukan saya nak tonjolkan apa yang berlaku di Port Dickson ya. Tapi oleh kerana saya bertanggungjawab secara langsung untuk melihat setiap keadaan, setiap kampung, setiap lorong, setiap pekan, saya tahu keupayaan kita terbatas. Apa yang kita patut ikhtiar untuk hospital, untuk IPD, untuk kampung, tapi rupa-rupanya masalahnya sangat besar. Sebab itu saya senantiasa mendesak supaya kerajaan tidak menangguhkan pelaksanaannya untuk berminggu-minggu ini, kerana ia maklum adalah beban yang lebih besar. Akhir kalam, saya nak minta kawan-kawan juga diperingatkan oleh guru-guru dan syekh-syekh kita, doa yang ringkas. Kadang-kadang kita baca doa ni panjang-panjang, kita aminkan, betul, alhamdulillah. Tapi apakah wajar atau baik, munasabah dalam ruang waktu yang ada? Kita hafal doa pendek, yang kita amalkan, kita hafal, kita amalkan, kita hayati. Kerana doa ini juga penghayatan. Selalu kita dalam, saya ingat usrah masa muda-muda, dalam lingkungan ABIM dulu, kita selalu hafal ayat yang awal untuk dalam konteks dakwah, iaitu Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya, itu beda. Dia kalau menyampaikan dakwah, semua orang berbicara. Ya, sebab itu orang kata, mari kita hidup sederhana, padahal yang paling maha kaya. Mari kita berkorban, padahal bagi RM1 ambil RM1. Ataupun dengan pakaian yang begitu hebat, beri tazkirah, tetapi bagi hamun pun banyak. Sebab itu dalam Islam ini, dakwah ini, ya, menyampaikan idza da'akum, tapi ujiannya itu lima yuhyikum, penghayatannya. Ujian kita adalah penghayatan, mengamalkannya. Sampai kita keliru, yang batil pun keliru, yang rompak, yang tidak pun keliru. Jadi kita harus pastikan kita sampaikan iza da'akum lima yuhyikum, kita hayati ujian itu, wa amila salihan, amal salih. Di doa ini sebenarnya pendek, dari Imam An-Nawawi, kitab Azkar, sahih, dan disampaikan oleh dari Abdullah bin Umar, yang berbunyi, Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Ya. Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah. Ya, maknanya berdoa, afwa ini pohon keampunan, dan afiyah ini saya akan kupas sikit afiyah ini, tapi saya lengkapkan ya. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi dini wa dunyani wa ahli wa mali. Ya. Maknanya yang pertama yang selalu kita bacakan, Allahumma inni as'alukal afiyah. Maknanya istilahnya memohon kita dapat al-afiyah fid dunya wal akhirah. Ya. Tapi yang disambung begitu satu lagi, iaitu ditambah as'alukal afwa. Itu mohon keampunan daripada Allah Taala. Dan mohon wal afiyah fi dini, untuk agama kami, wa dunya, untuk dunia
kami, wa ahli, keluarga kami, wa mali, harta dan kepunyaan kami. Tapi ada kisah yang sangat menarik. Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doa yang baik untuk beliau amalkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, inilah ya, al-afiyah. Allahumma inni as'aluka al-afiyah fi dunya wal akhirah. 2 hari kemudian atau beberapa hari kemudian Ibn Abbas tanya lagi. Doa diulang lagi istilah al-afiyah ini. Jadi yang istimewanya ialah sa'ilillah al-afiyah. Maknanya mohon kepada Allah, minta al-afiyah. Al-afiyah kemudian dikupas ialah yang diamalkan oleh Rasulullah SAW. Ada riwayat mengatakan pagi dan petang. Pendek, Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Kalau kita hafal itu, al-afiyah itu maknanya sangat mendalam. Kalau tidak, satu perkataan yang Rasulullah SAW jadikan ini sebagai amalan dan minta Abbas, bapa saudara yang dikasihinya, untuk mengamalkan. Kena maksud al-afiyah apa? Kesihatan, al-afiyah kesejahteraan, al-afiyah dunia dan akhirat, al-afiyah tentang keimanan, al-afiyah tentang kesihatan, tentang akhlak, tentang kebajikan keluarga, tentang masyarakat. Itu disebut tentang kesejahteraan. Jadi istilahnya al-afiyah. Kita dalam bahasa Melayu pun tak kurang, sebab dia tanya mudah-mudahan kita semua sehat walafiat. Jadi daripada istilah al-afiyah. Jadi orang-orang kita dulu, ulama-ulama kita dulu itu memperkenalkan perkataan ini, walaupun bagi kita hanya dalam konteks sehat walafiat. Tapi sebenarnya sehat al-afiyah, kesejahteraan keseluruhannya. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan dari Allah SWT, menghadapi malapetaka ini dengan sabar, dengan bijaksana. Ya, jangan cepat menghukum. Kadang-kadang kita lihat umpamanya dengar satu pandangan terus buat hukuman. Saya lihat kadang-kadang komen-komen kawan-kawan kita, orang Melayu, orang Islam, tapi tak jaga langsung akhlak. Ikut sedap maki saja. Puas hati dia. Dia tak tahu itu kebebasan dia. Allah uji di zaman ini, suruh kita sabar, akhlak yang baik. Tapi oleh kerana dia bayar 2-3 ribu ringgit sebulan, maki walhamun. Dan tidak baik. Jadi mudah-mudahan kita gunakan beristighfar kepada Allah Ta'ala, memanfaatkan ujian-ujian besar yang dihadapi oleh seluruh dunia. Paling pandai, paling hebat teknologi, paling canggih kemudahan perubatan, masih terpaksa bertempur dengan coronavirus ini. Semoga Allah melindungi kita, menyelamatkan kita. Semoga Allah memberi taufik dan hidayah. Semoga Allah memberikan al-afiyah kepada kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.